Knŭk kna Yuăn klin mplư čhĭ mnuih drei djuê ana drei nao msĕ si ti Arăp Siut nao mă bruă. Snăn anăn gơ̆ jing Siu H'Xuân. Snăn gơ̆ nao jing, gơ̆ anăn lĕ jing hđeh. Thŭn kkiêng gơ̆ lĕ, thŭn amĭ ƀă gơ̆ lĕ, thŭn 2003. Snăn pô ngă hră Lê Thị Toàn, pô dŏ môi giới anei pô kâo ngă hră. Thŭn kkiêng kơ gơ̆ čiăng bi dưi nao mă bruă ñu pia xuất nhập khẩu lao động ti čar Arăp Siut ngă thŭn kkiêng kơ gơ̆ jing ngă thŭn 1996. Čiăng bi lač gơ̆ khua thŭn leh. Msĕ snăn. Snăn gơ̆ nao. Truh gơ̆ nao anăn jing msĕ si nao mă bruă, nao mă bruă jing truh ti anôk đĭ êdeh phiơr. Snăn gơ̆ ênguôt, gơ̆ hnĭng, gơ̆ čiăng bi ti tluôn. Dlăng nao mă bruă jing kbưi. Snăn jih klei anăn dŏ pô, dŏ mplư nao mă bruă, dŏ anei Lê Thị Toàn anăn. Ñu lač tơdah ih čiăng wĭt, brei ih brei kơ kâo tinei jing 30 triệu. Prăk êran hiu kơ ih, snăn gơ̆ amâo dưi wĭt ôh kyua amâo mâo prăk. Snăn mông anăn iêu wĭt ti krah gŏ sang. Msĕ si amĭ gơ̆ pô, kkiêng kơ gơ̆. Snăn si ngă, iêu wĭt anăn jing, ơ amĭ, kâo nao mă bruă ti čar kbưi yơh amĭ ah. Dơ̆ng mơ̆ng hruê anei amâo lŏ tuôm hŏng amĭ ama ôh. Snăn gơ̆ nao, nao truh ti Arăp Siut, snăn mă bruă, mă bruă suaih snăk ưn, amâo mâo mdei ôh. Amâo mâo pĭt, amâo mâo đih, amâo mâo anăn ôh. Suaih êbeh biêr. Snăn jing jih kơ klei anăn. Mông mdei bhiâo yang hruê dơ̆ng, msĕ si huă ƀơ̆ng hĕ ƀiă, pô sang ñu pia ngă ôsin. Pô sang brei mdei anăn snăn ñu iêu wĭt hŏng amĭ ñu. Amâo lŏ dưi ôh amĭ ah, čĭk čăm kâo snăk ưn, snăn kâo diih akâo brei kâo wĭt wĕ. Snăn hngah kơ amĭ ñu, akâo kơ amĭ ñu, ƀiădah amĭ ama amâo thâo mjing ôh ơ găp ni jih pul. Snăn kơ jih klei anăn, nao akâo msĕ si mâo sa čô mnuih, ñu pia dŏ ngă trung gian, hưn hŏng pô anăn jing Yuăn. Yuăn anăn jing akâo kơ đại sứ, čiăng bi mlih sa jing nao anôk čŭm mkăn, dua jing čiăng wĭt ti ala čar Việt Nam. Snăn ñu lač ih hợp đồng 2 thŭn, mơ̆ng jih hợp đồng kâo dưi wĭt. Snăn ñu amâo brei wĭt ôh. Snăn gơ̆ hngah amâo dưi mă bruă lĕ, arăng dưi mă bruă, ih ăt dưi mă bruă mơh ñu lač. Snăn knhal tuč si ngă. Amâo lŏ dưi ôh, jing pô sang čăm. Mčah kŏ leh anăn nao đih sang êa drao. Snăn gơ̆ lĕ akŏ kâo ruă snăk sơưn, amĭ ah, leh amai ah, pô dôk ti Arăp Siut. Snăn gơ̆ cuốn băng ghi âm anăn, gơ̆ ghi âm mơĭt wĭt kơ pô msĕ si dôk ti Arăp Siut anăn. Mơĭt wĭt kơ phung dôk jưh kđap ti ala čar Thái Lan leh phung hmei mơĭt kơ Kam Sa. Snăn mâo mă jih kơ klei anăn ơ găp ni jih pul. Kơ jih klei jhat ƀai anăn, knŭk kna Yuăn klin mplư nao mă bruă. Hlăm phung anak Đêga drei, hlăm phung djuê ana drei, phung Êđê drei, msĕ si ti Êa Hleo, ƀuôn Tây Yuan. Drei ƀuh jing ênguôt snăk. Knhal tuč si ngă, ba sang êa drao, đih sang êa drao, leh anăn truh kơ klei djiê. Leh gơ̆ djiê si ngă, snăn ñu lač jing cảnh sát Malaysia hŏng Việt Nam ñu phối hợp, ñu lač bình tim amâo mâo djŏ čăm ôh. Ƀiădah cuốn băng video anei, mnuih anei dưới tuổi vị thành niên, 17 thŭn đuč ka truh 18 thŭn ôh. Snăn ñu jing Việt Nam, dŏ kbŭt čar gŭm, kết luận klei soh ñu jing tội buôn người, buôn bán trẻ em, msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn, snăn klang gơ̆ jing ba wĭt ti ala čar Việt Nam, truh sân bay Tân Sơn Nhất, djuê ana gơ̆ dơr, msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn, drei ƀuh ênguôt snăk, hnĭng snăk kyua ya ngă. Mnêč Yuăn klin bi mdjiê drei, bi mplư phung djuê ana anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei djŏ mrâo anei ôh dơ̆ng mơ̆ng đưm dih. Phŭn dô si ngă ñu mdjiê drei, ñu lač kơ drei phung roh hŏng ñu, găp ni jih pul ah. Roh hŏng ñu si ngă, mâo đa amiêt drei, đa awa drei, đa ayŏng drei, đa amĭ drei, đa ama drei, đuĕ ƀơ phĭt dliê. Huĭ kơ klei Yuăn bi mdjiê. Ñu pia anăn yơh jing drei lač kahan yang ƀuôn Êđê Ga drei pô. Ƀiădah bi Yuăn klin lač kơ drei jing phản động FULRO. Anei. Snăn kơ jih klei anăn, drei đuĕ huĭ ñu mdjiê. Anăn drei đuĕ ƀơ dliê, ñu tiŏ mdjiê ƀơ dliê. Đuĕ ƀơ bhĭt, ñu tiŏ mnah ƀơ bhĭt. Hlei dôk ƀơ ƀuôn, tơdah mâo msĕ si ñu đing pô anăn jing tuôm brei braih, tuôm brei čhum ao čŭt, ñu lač msĕ si kơ kahan yang ƀuôn drei ƀơ dliê FULRO, snăn ñu mă čăm tăm. Kâo ƀuh dơ̆ng mơ̆ng thŭn năm 80, 81, mlan 3, ti krah ƀuôn Thă Prŏng. Jing msĕ si kahan Ama Hua, Luyên Niê Kdăm, nao ñu pia truy quét FULRO. Nao ti krah ƀuôn Dhar Prŏng si ngă ñu ngă, ñu nao dơ̆ng mơ̆ng 4 mông aguah, ñu wang jŭm ƀuôn leh ñu nao tuh braih ñu ba kahan tinăn. Leh anăn truh aguah jing 8, 9 mông bi kƀĭn ƀuôn snăn ñu mă mnuih. Mă mnuih ñu mă msĕ si ktơ̆ ti gŭ dua čô, ti dlông dua čô, pă čô ñu mđang ƀô̆ ti mđiă. Ñu lač anei brei ih dlăng lăn ala yang hruê Việt Nam ñu lač. Lăn Việt Nam, yang hruê Việt Nam, čar Việt Nam ñu lač. Ñu lač ih anei yơh pô brei mnơ̆ng msĕ si kơ FULRO dôk ƀơ̆t dliê, brei braih, brei mkuĭ, brei êa drao gun anăn ñu amâo wĭt ôh ñu lač. Ñu čăm, ñu biêng ƀôi hôi. Ênguôt êdi găp anei jih pul. Biêng si biêng asâo, biêng si biêng ŭn, phung Yuăn klin ngă kơ anak Đêga ala tơpui čiăng drei. Kơ jih klei anăn ară anei, klei anăn ñu mjưh mdei leh, ñu amâo lŏ ngă ƀiădah. Si ngă dŏ ñu ngă, ñu mă phung drei đăo kơ Krist, phung čiăng kơ klei êngiê kơ klei đăo, phung anăn yơh ñu lač phung kahan yang ƀuôn, phung kahan FULRO, găp anei jih pul. Kơ jih klei anăn ñu mă jih leh snăn ñu mă mnuih nao mă bruă. Ñu bi mplư mdjiê msĕ si adei Siu Suôn ti čar Arab Saudi. Kơ jih klei anăn, phŭn dô dơ̆ng mơ̆ng phŭn dô dih. Yuăn bi mdjiê drei amâo mâo mdei ôh hlŏng kơ ară anei hĭn. Ƀiădah ară anei si ngă, snăn jih kơ klei ñu bi mdjiê ară anei. Jing ñu pia dŏ nền văn minh xã hội. Ñu mâo cuốn băng video, ñu mâo rup, snăn phung hmei mă cuốn băng video anăn mơĭt kơ kam sa. Ñu pia snăn jing kam sa. Leh kbŭt čar hgŭm djăp boh ala čar arăng dlăng kơ cuốn băng anăn leh arăng dlăng kơ rup anăn. Snăn jing arăng thâo yơh klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Snăn kơ jih klei anăn arăng mă knŭk kna Yuăn klin Việt Nam pô ba mđuĕ mnuih nao mă bruă, ñu pia pô anăn jing msĕ si Tổng cục xuất nhập cảnh dŏ Việt Nam jing pă čô. Găp anei jih pul. Leh kơ jih klei anăn, snăn arăng bi klin kơ klei soh anăn jing kbŭt čar hgŭm arăng bi kƀĭn dŏ mlan 6 dih. Snăn Việt Nam ñu pia hlăm hră jŭ Amêrik, leh hră jŭ dŏ ala čar kbŭt rŏng lăn, dŏ Liên Hiệp Quốc, snăn ñu dôk hlăm ti mrô 3. Việt Nam jing msĕ si ngă jhat kơ phung đăo, krư̆ kđăl čăm biêng phung đăo, leh anăn čhĭ mnuih anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng nao pha čar Arab Saudi msĕ si Siu Suôn. Snăn kơ jih klei anăn, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ala čar Việt Nam, jing Yuăn klin Việt Nam, knŭk kna ñu arăng amâo lŏ brei čan prăk, dŏ ñu pia hjiê prăk ala čar rŏng lăn ôh. Mrô 1. Mrô 2 arăng mjưh mdei klei ya dŏ đru knŭk kna Yuăn klin Việt Nam arăng amâo lŏ brei ôh. Tơdah Việt Nam amâo lŏ mlih ôh, snăn Việt Nam ară anei hĭn ñu pia ñu dôk msĕ si chế tài dŏ luật CPC, găp anei jih pul. Snăn jih klei anăn, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ngă jhat kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng mâo hệ thống, wăt kơ klei čhĭ mnuih, wăt kơ klei đăo ăt msĕ mơh. Snăn tơdah ñu kăm ghă, amâodah ñu pia ñu ktang ñu xử lý dŏ bruă msĕ si hlei pô mă mnuih dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam nao čhĭ ti Kur, amâodah nao čhĭ ti Arab Saudi, amâodah lu boh čar mkăn đa. Ñu mâo mă pô anăn, ñu srăng krư̆ hŏng klei lu thŭn, amâodah truh chung thân, amâodah tử hình sĭt nik, pô ngă si môi giới ñu pia, cò mồi ñu amâo jhŏng ngă ôh, pô tlĕ mnuih. Ƀiădah tinăn jing mâo cái sự nhúng tay của cấp cao của Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu mâo hệ thống, ñu mâo pruê̆ êlan, msĕ si ngă jhat kơ phung đăo. Dơ̆ng mơ̆ng cấp xã hlŏng truh kơ cấp tỉnh, hlŏng nao truh kơ cấp trung ương, snăn găp anei jih pul. Snăn kơ jih klei anăn, kbŭt čar hgŭm arăng dôk ksiêm dlăng, arăng dôk ƀuah mkra knŭk kna Việt Nam ktang phĭt. Yua ya ngă, snăn ti anăp anei, Việt Nam hŏng kbŭt čar hgŭm arăng amâo lŏ čiăng brei ñu dôk mbĭt ôh. Yua klei jhat ƀai ñu čhĭ mnuih, yua klei jhat ƀai ñu ngă jhat kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei amâo mdei ôh. Dơ̆ng mơ̆ng đưm hlŏng kơ ară anei, găp anei jih pul. Kơ jih klei anăn, snăn ñu lač drei phung jhat ƀai. Ñu lač drei msĕ si ñu pia phản động bi kdơ̆ng wĭt hŏng ñu. Ƀiădah si ngă drei phung jhat ƀai, drei tuôm krư̆ mơh sa čô Yuăn hĕ? Drei tuôm bi mdjiê mơh sa čô Yuăn hĕ? Drei mâo sang krư̆ mơh hĕ, găp anei jih pul? Ai drei amâo mâo ôh. Snăn jing jih klei anăn, klei blŭ anăn, klei ngă anăn jing kbŭt čar hgŭm arăng ksiêm, amâo mâo djŏ ôh. Snăn jing knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu klei jhat ƀai ñu, klei bi mdjiê drei jing ñu dôk ti tĭng kơ mrô tlâo. Leh anăn ară anei hĭn luật CPC arăng srăng áp dụng thực tế chính thức kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ơ găp ni jih pul. Snăn tơdah knŭk kna Yuăn klin Việt Nam amâo mâo mdei ôh kơ klei ngă jhat kơ phung đăo, kơ klei čhĭ mnia anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng kơ čar Kur, leh anăn kơ čar lu boh čar msĕ si Arab Saudi, msĕ si Malaysia, snăn ñu srăng nao prŏng hĭn kơ klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam hŏng kbŭt čar hgŭm leh plah wah drei, arăng srăng chế tài ñu kơ sa hruê dih, ơ găp ni jih pul. Drei ƀuh si ngă, knŏng msĕ si ñu pia hung čar ala Việt Nam thŭn 2001, jing ur kyua amâo mâo klei êngiê klei đăo, drei ƀuh si ngă, kphê dơ̆ng mơ̆ng 55.000, ñu trŭn dôk 4.000 đuč. Si ngă, mông anăn, si drei ƀuh, ñu pia khủng hoảng về kinh tế. Si jing. Snăn jih klei anăn ară anei. Snăn jih prăk ala čar rŏng lăn, ngân hàng thế giới, Việt Nam amâo lŏ dưi tiếp cận ôh, Việt Nam mjưh mdei yơh, arăng amâo lŏ brei ôh. Snăn jih klei anăn, brei drei kăp dlăng hŏng ală drei. Snăn kơ klei đăo drei ăt msĕ mơh, găp ni jih pul, kâo tuôm lač lu blư̆. Drei đăo, ñu lač drei đăo kơ phung Mi, đăo kơ phung Prăng, đăo kơ phung Fulro. Ƀiădah amâo djŏ snăn ôh, drei đăo jing đăo klei doh mơak, klei doh jăk, klei msĕ si ñu pia, klei thâo klei bhiăn, leh klei thâo msĕ si mă bruă hệ thống hlăm sang Aê Diê drei čiăng. Ƀiădah Yuăn lač kơ drei đăo msĕ si đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng. Jih klei anăn. Snăn kơ phung drei ară anei, ñu pia klei đăo khuăl êngiê hjăn, snăn arăng čiăng snăk. Kyua ya ngă, đăo mbĭt hŏng Yuăn. Tin Lành thuần túy, amâodah Tin Lành Việt Nam, miền Nam, Tin Lành Việt Nam. Snăn jing đăo anăn amâo mdê ôh, msĕ si đăo kơ Đảng Cộng sản. Jing ya ngă, klei đăo anăn jing dưới sự cho phép của Đảng Cộng sản Việt Nam. Việt Nam dôk tui dlăng, dôk thống trị, dôk gai. Hlei pô ñu čiăng ngă jhat, hlei pô ñu čiăng bi mdjiê, ñu mâo leh chân trong chân ngoài ñu ƀơi anăn, snăn rất là nguy hiểm kơ diih, ơ găp ni jih pul. Snăn kơ klei đăo anei čiăng brei diih đuĕ khuăl êngiê hjăn. Leh anăn mâo mnuih kăp dlăng kơ diih msĕ si klei đăo. Ya klei ñu ngă jhat, si bruă ñu ngă, snăn brei diih jhŏng hưn hŏng hmei, leh bul rup ñu, leh anăn ti pô ñu. Snăn amâo mâo sui ôh klei anăn. Tơdah sui êdi, snăn arăng wĭt lač kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, jing sa hruê kăm. Tơdah djăl êdi jing dua hruê.